cuộc
Pakan tu yang canh chế rupang Tây Tạng Na ca tô pa chô pa nang a chát tăng vi Biang hạt thi vi ao la ri căng vi sọt khóc mang vì ấy năng vi pa này tăng vi yang san tê kê vi tắc tê ca chang a vi san nhu toa a vi san khe pe toa yang vô cha tê rup pa ca sang ke tăng sang ke te na sang ke tăng sang ke te na sang ke tăng sang ke te na sang ke tăng sam pa yo cô pang yo cô sam pa yo te na wam pa yo tăng wam pang yo te na sam pa yo tăng sang kia tăng tanapanya te ti topanya te sanh chapanya te antriyapanya te pok kelapanya te kat ta wa ta bọc li năng bọc la pa nha te sa me ya uy một tao a sa me ya uy một tao cầm pa te mo a cầm pa te mo pa re ha na te mo pa re ha na te mo Phi kẹ mẹ nô a phi kẹ mẹ nô chế tạ na phi phô anurakana phi
bồ bồ thách cha nâu cô tra cô bia yu paratao bia yu paratao bia bia kẹt mẹ nâu bia bia kẹt mẹ nâu ni ya tao ni ya tao ba đề pan na cao lệ thế tao ta ya pa de pa ta tao sao bốc lo palabate sa che kata paramate nate na he vang vatape a chi ni he nakang che bốc lo balabate sa che kata paramate nate na vatare vatape yo sa che kata paramata ta ta sao bốc lo balabate sa che kata paramate niyate me cô sa la mô li ye vi panna cô sa la mô li sa pe te te ami cô sa la ye ke che cô sa la thêm mi sa pe te cô sa la mô li nàng e ca mô li te vi panna cô sa la mô li na e ca mô li te ami cô sa hey
ដោយអំណាចនៃ